Ijtihaduka fima dhamina laka wa taqsiruka fima talaba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Asyai'ul madhmunu lil 'abdi huwa rizquhu alladhi yasulu lahu bihi qiwamu wujudihi fid dunya. Wa ma'na kaunihi madhmunan anna Allah ta'ala takaffala bidzalika wa faragha al-ibada anhu walam yatlub minhum al-ijtihada fi sa'i fihi walal ihtimama lahu. Asyai'ul matlubu minal abdi huwal amal alladhi yatawassalu bihi ila sa'adatil akhirah wal qurbi minallahi ta'ala min ibadatin wa ta'atin. Wa makna kaunihi matluban annahu mawkulun ila iktisabil abdi lahu wa ijtihadihi fihi wa mura'ati syurutihi wa asbabihi wa awqatihi. Bihadza jarat sunnatullah fi ibadihi. Qala Allah azza wa jalla fil ma'na al-awwal alladhi dhaminahu lil 'abdi wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Wa qala ta'ala fil ma'na sani alladhi talabahu minhu wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wa qad ruwiya fi ba'dil asar anna Allah ta'ala yaqulu 'abdi ati'ni fima amartuk wa la tu'allimni bima yuslihuk. Wa dzukira fil khabar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma balu aqwamin yusharrifuna al-mutrafina wa yastaqifuna bil 'abidina wa ya'maluna bil Qur'an ma wafaqa ahwa'ahum wa ma khalafa ahwa'ahum tarakuh wa 'inda dzalika yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'd yas'auna fima yudriku bi ghairi sa'yin minal qadaril maqdur wal ajalil maktub wal rizqil maqsum wa la yas'auna fima la yudrak illa bis sa'i minal jaza' al mawfur was sa'il mashkur wat tijarati la tabur. Kemudian berdasarkan pemaparan daripada Tunku Ibnu Athaillah yang kanai likut bahwa keputusan yang konkret ataupun hasrat yang tinggi dari seseorang tidak mampu merobek dinding-dinding takdir ilahi. Begitu juga tadbir tidak memberi pengaruh apa-apa kepada merubah takdir, karena apa yang telah berlaku dalam takdir Allah pasti berlaku. Keputusan kita yang berbeza dengan takdir pasti akan sia-sia karena tak mampu melawan takdir. Dengan penjelasan ilikut, berdasarkan penjelasan ilikutnya, maka Ibnu Athaillah melanjutkan kalam hikmatnya, yaitu ijtihaduka fima dhamina laka wa taqsiruka fima talaba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Bersungguh-sungguh kamu pada barang yang telah menanggung ianya Allah bagi kamu. Wa taqsiruka, dan taksir kamu. Taksirnya keteledoran. Keteledoran kamu. Teledoran ilmu dia. Keteledoran kamu pada perkara yang dituntut oleh Allah dari kamu, dalilun ala intimasil basirah, itu tanda atas terhapus atau butanya mata hati daripada kamu. Dalam kalam hikmatnya, iaitu dua kata-kata penting, yaitu ijtihad dan taksir. Ijtihad dan taksir. Pengertian ijtihad secara lafaz istifrag, istifragul juhdi wat taqah. Istifrag, juhdi wat taqah berarti perhabis kesanggupan, perhabis kesanggupan dan kesungguhan, yang mana ijtihad. Tim yang ada perhabis mentang nada kubah
Ana kun ijtihad. Taksir, tafrid wa tadhi' ni menyanyiakan. Yang mana taksir. Di pengertian ijtihad ini bersungguh-sungguh atau giat tanpa mengenal letih dan lelah. Di mana seluruh kekuatan kita arahkan untuk memperoleh sesuatu yang tertuju atau sesuatu yang dimaksud. Yang makna ijtihad. Minyak taksir nya meninggalkan sesuatu yang merupakan maksud atau meninggalkan sesuatu yang dimaksud disebabkan kelalaian dan kurang perhatian atau tidak mengerjakan sesuatu dengan sempurna. Yang mana taksir. Dalam arti kata, bahasa lain berarti mengerjakan sesuatu setengah-setengah tanpa perhatian yang bulat. Yang mana daripada taksir. Dalam kalam hikmatnya oleh Ibnu Athaillah kena sampaikan badannya bahawa kegiatan getanya untuk menghasilkan sesuatu yang telah terjamin atau dijamin oleh Allah, sementara dalam perkara yang Allah mewajibkan kepada getanya tanya taksir atau keteledoran kan, yang menunjukkan telah butanya mata hati. Berarti kesungguhan mengejar apa yang sudah dijamin untuk kita, yang tukang jamin itu Allah Ta'ala, dan kelalaian kitanya dalam melaksanakan apa yang dibebankan ke kitanya, itu kewajiban yang merupakan tanda butanya basirah. Sebab Allah akan tanggung rezeki, tapi tak habis wate, tak upaya dengan secara mengejar tanpa mengenal lelah dan letih untuk mencari rezeki. Sementara dalam ibadat tengok keteledoran, taksir. Dalam ibadat secara kekurangan, ada itu luar wate ataupun malah ke luar wate. Tapi menyebab persoalan rezeki yang sungguh-sungguh. Padahal rezeki kalau tanggung oleh Allah. Menyebab persoalan ibadat anak tanggung. Jadi mubalik saruji yang tak ijtihad, tak habis wate dengan tidak mengenal lelah dan letih, menyebab masalah ibadat. Masalah rezeki baik tak kejar terlalu berat tak. Ni baik ambisi berlebihan. Itu yang balik dalam persoalan rezeki, ambisi berlebihan. Dalam persoalan ibadat, keteledoran. Yang kira-kira pengertian kalam hikmat inan. Jadi bersungguh-sungguh kamu pada apa yang telah gezaman li Allah. Yang fa'idha mina Allah, barang yang telah gezaman li Allah itu wa taksiruka, dan taksir kamu. Khabar jih daripada dalilun. Enggak kan? Kita baca syarahan ni. Asyai'ul madmun, sesuatu yang telah dijaminkan untuk hamba, dianya itu rezekinya hamba. Rezeki allazi yahsulu lahu bihi qiwamu wujudi fid dunya. Rezeki tah yang ditanggung oleh Allah ke hamba, rezeki allazi yang hasil baginya hamba dengannya, rezeki yang oleh tedang wujudnya, keberadaannya si hamba dalam dunianya. Rezeki yang untuk mempertahan wujud, rezeki untuk membuatnya tetap eksis dalam dunia. Yang rezeki yang tanggung Allah Ta'ala. Setidaknya kalau dikedi oleh Allah mati waribeh waplu. Yang ada hana ada minta rezeki tapi tetap mati di 2016. Geputru pada waribeh 20 cara macam tu. Nak kata sejarah yang urang gerempak le Ibrahim bin Adham, urang yang kadicu harta le pancuri diikat jarawaki itik lam gurun pasir. Itik lam gurun pasir yang hana rumah penduduk inan. Kan tetaan gak nyan ka berat hat kelaparan menjelang kena tebik roh. Truk dicem lah. Truk dicem membawa sikret roti. Roti yang bak gaki dicem itik pah lam babah gayan. Yang kan contoh rezeki mazmun. Jadi kan makna rezeki mazmun ni no truk batingkan buik tablo motor dah pegak rumah raya kaminan.
rezeki untuk yang hasil kiwam wujud. Kiwamnya menyalam kamus geai ma yakfil insan minal qut, sesuatu yang mencukupi untuk manusia minal qut, daripada kebutuhan pokok atau makanan pokok. Yang kiwam berarti rezeki untuk bertahan hidup. Dalam bahasa lain ke rezeki untuk bertahan hidup. Rezeki untuk bertahan hidupnya yang tanggung oleh Allah Ta'ala. Maka rezeki nak bagi dua, rezeki tatlubuhu, alnya rezeki yatlubuka. Rezeki yang rezekinya mencari kamu, dan rezeki yang kamu mencari rezeki. Rezeki na dua, na yang ji hijak ritet katanya, ada taplung thai ritet tu. Na rezeki dah betul tanya pasal ritet ji. Malah dalam kitab Hilyatul Auliya nak sebut ini sebuah hadis bahawa keperah Nabi getanya menyerta peluang dari rezeki akan dikejar getanya lagi maut dikejar getanya. Barangkali tak peluang maut kan detak kejar getanya. Menansi rezeki, nya rezeki madmun yang walau tak peluang tetap ipelit. Dalam hadis kan la adarakahur rizqu kama yudrikuhul mautu. Jadi liana Adam harabai pelung daripada rezeki, la adarakahu rizquhu kama yudrikuhul mautu. Jadi barangkali pelung melarikan diri daripada rezeki, rezeki akan mengejar dia seperti kematian mengejarnya. Ini barangkali tamusa barangkali ada pelung, kematian akan dikejar dia. Nanti rezeki yang maksud Nabi lah hadisnya ke rezeki untuk muda udip mewah, yang ke rezeki madmun, rezeki yang kagak angke oleh Allah. Makanya benar lembu kailung rezeki le ulama tasawuf nak bagi dua macam. Na rezeki tatlubuhu, na rezeki yatlubuka. Tatlubuhu kamu mencari rezeki, yatlubuka rezeki mencari kamu. Rezeki mencari kamu, yang ke rezeki yang berpegang dalam hadis ada peluang tat ipelit dikejar tanya lagi kematian mengejar tanya. Jadi punya rezeki untuk mempertahan hidup kagak tanggung li Allah Ta'ala, kupu tanya berambisi berlebihan untuk mengejar rezekinya. Sementara di sisi yang lain tanya keteledoran dalam hal ibadat. Jadi mengejar rezeki, ambisi yang luar biasa dalam mengejar rezeki, sementara dalam persoalan ibadat tanya keteledoran, taksir tanya, tak sia-siakan wate. Ini yang kecam dalam tasawuf, berambisi secara berlebihan mengejar rezeki, mengabaikan ibadat. Adapun mengejar rezeki dengan tujuan untuk menafkah diri dan keluarga tapi tanpa mengabaikan ibadat, nya masuk dalam hadis Nabi yang berpegah tira urang imita rezeki karena terlalu lelah wate uro, wate di istirahat malam nyalam tengut ke pampun dosa Allah Taala. Nya adila ilm yang berpegah Allah Taala pampun dosa urang yang imita rezeki wate uro karena lelah tak bamda rezeki malam tengut nyalam tengut yang pampun dosa di Allah Taala. Nya jawapan ji ke urang yang minta rezeki halal tanpa mengabaikan ibadat. Tapi punya urang yang sungguh-sungguh berambisi luar biasa mengejar rezeki tapi gak abaikan ibadat, yang naruh dalam hadis yang ulamnya dalam persoalan minta rezeki menghalalkan segala cara demi untuk meraih rezeki yang para ahlam kan. Ini sesuatu yang telah dijaminkan bagi hamba, dianya itu rezeki hamba yang hasil baginya hamba dengannya rezeki oleh kiwam wujud. Kiwamnya nyebut makna bahasa daya tidak wujud. Di makna kiwam angke ma yakfi insan minal qut, sesuatu yang cukup akan manusia kebutuhan dia daripada qut, makanan pokok. Arti hasil dengan rezeki oleh kebutuhan atau qut untuk mempertahan wujud jih dalam dunia. Karena kalau menurut aja itu. Wa makna kaunihi madmunan, bermula maksud keadaan rezeki tersebut ditanggungkan itu bahawa sungguh Allah Ta'ala takafala, gegaranti, getanggung, takaful dengan demikian rezeki, wa faragha dan gepu kosong li
Allah Ta'ala akan hamba dari rezekinya. Mana ke kosong tengok hana ke tuntut geyu isi wate untuk minta rezeki. Rezeki yang kau tanggung oleh Allah yan, kau garansi oleh Allah, dan kita tanya gupu kosong wate be ya pa be wate ya minta rezeki yang kau tanggung yan. Oh jual tafsir walam yatlu minhum, hana tuntut oleh Allah nibak mereka itu hamba akan ijtihad, kerajinan atau sungguh-sungguh fi sa'i fihi, pada berusaha pada rezeki yang kau tanggungnya. Walal ihtimam, dan hana tuntut oleh Allah akan menganggap penting, mana ihtimam memberi perhatian penuh lahu baginya rezeki yang kau tanggungnya. Membuat rasi yang dituntut oleh Allah bagi tanya wa syai'ul matlub minal abdi wal amal, sesuatu yang dituntutkan dari hamba adalah amal. Amal alladhi, yang sampai hamba dengannya amal, ila sa'adatil akhirah, kepada kebahagiaan di negeri akhirat, wal qurbi, dan kepada dekat dari Allah Ta'ala. Pandai amal tersebut daripada ibadat dan butaan. Yang dituntut oleh Allah. Jadi makna rezekinya mazmun, Allah Ta'ala hana giyu isi wate batanya untuk yang minta tayan. Allah Ta'ala kagak beri garansi ke tanya untuk gejamin rezekinya. Dah hana gi apa habis wate sungguh-sungguh untuk minta tayan. Yang gelake oleh Allah dituntut batanya itu beramal, yang gara-gara amalnya menjadi sarana untuk mencapai kebahagiaan akhirat dan taubat Allah. Kan? Wa makna kaunihi matluban, mampu maksud amalnya dituntut oleh Allah. Guna maksud rezeki ditanggung, iaitu Allah kagak garansi, dan Allah hana giyu isi wate tanya untuk mencari rezeki. Dah hana lagi sungguh-sungguh buat minta rezeki. Yang makna tanggung rezeki, makna amal dituntut bertanya kiban makna. Bermula makna keadaan amal itu dituntutkan, annahu maukul, bahawa sungguhnya amal itu diserah 100% kepada usaha hamba baginya amal. Amal hana gebi oleh Allah, hana istilah hantik tiga-tiga tetua dah belah sebuah ditanggung oleh Allah. Hana payah kazari kabere kau salung hana menan. Tapi punya rezeki na dada hana tamita nyana yang gezaman atau getanggung oleh Allah. Tapi punya amal hana yang gezaman oleh Allah. Maukulun ila iktisabil abdi lahu, diserahkan gepulang penuh. Mana maukul, gepulang penuh kepada usaha si hamba bagi amal. Wajtihadihi fihi, dan bersungguh-sungguh si hamba fihi padanya amal, dan pada menjaga syarat-syarat amal dan sebab amal dan wate amal. Tamal kalau tak mau wate hana faedah sih. Maluhu bertibelah tu. Ada hana sebab-sebab di. Ya hana tamura'ah syarat sebab dan wate hana sah sid beramal. Jadi amalnya geserah 100% kepada usaha hamba dan kesungguhan si hamba, tapi dengan ketentuan harus memperhatikan syarat sebab dan wate untuk beramal. Dan dengan ini berlakulah sunnatullah atau hukum alam, sunnah Allah fi ibadihi, pada hamba-hambanya Allah. Jadi kalau berlaku sunnatullah pada hamba Allah, bahawa yang namanya amalnya Allah geserah 30% ke tanya, hana ga angke. Tapi yang namanya rezekinya kagak angke. Tapi rezeki itu rezeki yang yahsulu bihi qiwamu wujudihi fid dunia. Rezeki yang untuk mempertahankan eksistennya dalam dunia. Dia nama baik sampai mati, sampai ajai tulis waribai 20, waribai 16 kan mati gara-gara anak tak minta rezeki macut. Yang rezeki yang untuk petun udip sampai waribai 20, yang rezekinya yang tanggung oleh Allah Ta'ala. Ke rezeki belum motor, rezeki bersih kejelame kan. Kalau Allah Azza wa Jal fi maknal awal, buna iaitu dalam kata hikmahnya na dua kata kunci atau istilah lain kan variabel, iaitu ijtihad pada apa kan menyebab rezeki ke zaman,
dan menyoba amal nyan hana zaman. Kanyan dua buah kata kunci itu. Menyo rezeki ke zaman, amnyo amal hana zaman. Sehingga menyoba rezeki hang gebi musungguh, menyoba amal giyu musungguh. Menyo sebalik ji nya kira tanya buta mata hati. Kun Allah Taala pada makna pun. Maksud makna pun ini ke rezekinya ke tanggung ke hamba. Terdali dalam ayat bahawa Allah Taala tanggung rezeki. Makna pertama allazi yang ditanggung akan li Allah akannya bagi hamba. Kibangkeun Allah wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha. Berapa banyak daripada dabbah yang tidak membawa akan rezekinya. Allah yarzuquha wa iyyakum. Allah yang akan memberi rezeki akannya wa iyyakum, dan akan kamu wahai manusia, akan ke binatang tok. Cukup le dum tetakalan dalam TV pelumah terjadi migrasi binatang nah. Ulumnya lagi dicim yang ribuan kilo ada di migrasi dari Eropah barat ke bahkan dari Afrika, kadang-kadang Eropah tadi. Nana TV pelumah binatang-binatang dalam yang nak di kutub atau lautun yang ratusan kilo kadang-kadang ada di migrasi, ada berpindah tempat. Pak tak naik gulam barang nah. Draw je tok. Dia berpindah je binatang yang si berpindah di Samalanga ke di Langle Jenip. Tu dari Langle Jenip di Langle berada hanai mempang. La tahmilu rizqaha. Allah yarzuquha. Allah yang beri rezeki ke je tanggung. Ijak ro itu. Dan kan ke binatang yang tu wa iyyakum, akan kamu lah. Ini menunjukkan bahawa na rezeki yang geangke atau gejamin li Allah. Kemudian kena Allah Ta'ala pada makna kedua. Makna kedua penuh amal. Amal dituntut batanya, berserah 100% batanya beramal. Kena Allah Ta'ala pada makna kedua. Makna kedua allazi yang dituntut li Allah akannya yang keduanya dari hamba. Kiban kena Allah wa alaisa lil insan illa ma sa'a. Tidak ada bagi manusia kecuali apa yang dia berusaha. Di akhirat dia, di akhirat tinggal hana menumpuk tanya amal, hana dah usaha di dunia. Waqad ruwiya fi ba'dil asar, dan sungguh diriwayatkan pada sebahagian asar, sebahagian haba sahabi atau tabi'i, annallaha ta'ala yaqul, bahawa sungguh Allah Ta'ala berkata, berfirman, abdi ati'ni fima amartuk, wahai hambaku taat olehmu akanku pada apa yang aku perintah akan kamu, wala tu'allimni bima yuslihuk, dan jangan engkau mengajari aku dengan barang yang dapat memperbaik akan kehidupanmu. Maksud barang yang memperbaik kehidupan ini angka rezeki atau ma'isyah. Jadi dalam hadis mauquf atau hadis asar nak tersebut bahawa Allah nekun bak hamba, hai hamba kataat kelung yang lun perintah, baik kak purna lung cara pudip kah mina tanya. Yang kan enggak tahu mari. Jadi ikah urusan taat kelung, pu yang ka aku perintah kataat, baik kak purna kelung kiban cara aku pudip ke, yang ka urusan lung. Yang mana wala tu'allimni bima yuslihu. Ini sesuai dengan maksud yang gepegah lang kalamnya bahawa persoalan amal yang gepulang 100% ke gedanya, nya persoalan rezeki yang kagak tanggung ya Allah. Wa dzukira fil khabari, dan disebutkan orang dalam sebuah hadis yang nakal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, wa Rasul berkata, ma balu aqwamin yusyarifuna al-mutarafina wa yastaqifuna bil abidin. Apa keadaan beberapa kaum menganggap mulia akan orang-orang yang hidup mewah, wa yastaqifuna, dan memandang hina dengan orang-orang yang beribadat, dan beramal mereka itu dengan Al-Quran akan apa yang sesuai dengan hawa nafsu mereka, dan barang yang bertentangan akan hawa nafsu mereka meninggalkan mereka itu akannya. Jadi oleh Nabi ditanya dalam sebuah hadis, kibankah manusia, kibankah kaum, orang yang hidup mewah pun mulia, orang kaya, orang yang abid karena gasin hana puna ipu hina, ya mai Quran yang cocok dengan hud mentang, ya hana cocok dengan hud tinggal. Fa inda zalik, ketika urang ka model menan yang yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'd,
Yang mendengar iman dengan ladum kitab dan kufur dengan ladum. Kan iman yang sempurna, iman yang cocok-cocok dengan hud mentang, yang hanya cocok kufur. Yas'auna fima yudrak bighairi sa'in, berusaha mereka itu mengejar pada barang yang bisa didapati dengan tanpa berusaha. Ada yang bisa rumpuk dengan tanpa berusaha, yang mati-matian mengejar. Ada yang bisa didapati atau diraih dengan tanpa dikejar, yang ambisi yang luar biasa untuk mengejarnya. Yang bighairi yang kan ba'in, bighairi bighairi sa'in. Yas'auna fima yudraku bighairi sa'in minal qadaril maqdur wal ajalil maktub wa rizqil maksum. Berusaha mereka itu mengejar pada apa yang bisa diraih dengan tanpa usaha, pane barangian daripada kadar yang telah ditentukan, ajal yang telah dicatatkan, rezeki yang telah dibagikan. Di persoalan rezeki, persoalan ajal, persoalan takdir-takdir yang kali ditentukan oleh Allah, nya ada hana tahu zahadat pasti datang. Wala yas'aun, dan tidak berusaha mereka itu fima la yudrak illa bisa'i, pada barang-barang yang tidak bisa diraih dan didapati kecuali dengan berusaha. Nyoba ada yang merumpuk kecuali dengan cara berusaha, yang menunggu. Nyoba ada yang bisa diraih dengan tanpa usaha, yang dikejar. Istilah macam ni harus jemput bola kan, istilah menteng. Ya ibu harus tak sadari yang tanya kasalah prosedur. Ya aturan roy ada yang kali kejamin oleh Allah, yang tak preh menteng. Ada yang hana kejamin oleh Allah pulang bakrot, yang tak kejar. Yang salah puduk ambisi. Ambisi tanya bata yang kapasiti merumpuk. Bata yang hana pasti merumpuk, hana ambisi tanya. Pandai tuman barang yang tidak diperdapatkan kecuali dengan berusaha, minal jaza' maufur, daripada balasan yang sempurna, balasan yang secukupnya. Untuk merumpuk balasan pahala yang raya, pahala yang sempurnanya harus melalui usaha. Mungkin kan tak preh-preh mentang merumpuk pahala. Hai merumpuk dia pahala diktat kan, yang boleh pahala berlebih kan harus mujahadah je. Yang sekedar tak baik payah tanya badan. Nah, tu orang minta pahala dalam buat sangan Nah, makan beda. Kalau lebih dia menumpuk pahala dengan tak iktikaf, tak baca Quran, ketimbang tak itu. Tak pahala sih tapi hana maufur, hana sempurna. Wasa'il mashkur, dan tidak berusaha mereka tidak diperdapatkan kecuali dengan usaha, pandai barangnya daripada balasan yang sempurna, dan sa'i, usaha yang disyukurkan. Watijarah, dan perniagaan yang tidak merugi. Perniagaannya kan mekat maksudnya. Karena kita tanya ibadahnya kira meniaga jauh hasil je guru akhirat tengok. Waqala Ibrahim Al-Khawas. Kun Ibrahim Al-Khawas. Ibrahim Al-Khawasnya sahib daripada Zinnun Al-Misri. Al-ilmu kulluhu fi kalimatin la tatakallafu ma kufita wa la tudai mastukfita. Ilmu seluruhnya dalam dua kalimat. Ilmu dua buah kalimat tak ilmu. Pedoman udip tanya atau ilmu yang menjadi pedoman jalan hidup kita tanya. Menurut pandangan Ibrahim Al-Khawas, dua buah kalimat. La tatakallafu ma kufita. Jangan kamu memaksa diri takalluf, paksa-paksaro. Jangan kamu memberatkan diri akan barang yang telah dicukupkan akan kamu. Ada yang kagak persip ke tanya nyampe dapat saro dah minta. Wala tudai mastukfita. Dan jangan kamu menyia-nyiakan akan barang yang ditugaskan akan kamu atau diamanahkan akan kamu. Ada yang geamanahkan atau getugaskan, gebebankan ke gedanya, nyampe tak sia-siakan. Ada yang kagak bersip ke gedanya, nyampe dapat sahabat saro tak kejar. Dua buah sagai. Pertama, la tatakallah ma kufita. Yang kedua, la tudai mastukfita. Jangan kamu takalluf kan pu berat-berat dro saja. Jangan kamu berat-berat dro akan barang yang telah dicukupkan akan kamu. Ada yang kagak bersip oleh Allah ke gedanya, ke rezeki untuk bertahan hidup benar.
Yang beda pubrak-pubrak dro mati-matian tak minta tak kejar. Wala tudai mastuk fita, dan jangan kamu sia-siakan akan barang yang telah diberi tugaskan akan kamu. Ada yang ditugaskan ketanya atau dibebankan atau diamanahkan oleh Allah, yang baik tak sia-siakan. Ibrahim Khawasnya salah sira ulama sufi yang agaknya biasa mengembara. Yang dia kerja nak berkata berangkat aju. Dia kerja kan pangkai ciri ia kata apa? Kan ciri pi semacam bejana buhi. Tungkat dikrek. Nah ceritaan bahasa bahura tengah ke ibadat dalam masjid tamang murid. Murid kan Hamid nan. Itu kalian Ibrahim Khawasnya kalau dubit anak apa anak mari dia bijak aju nak apa sapu. Tidak hingga katruk gede katikan uroja katruk daerah Kadisiah kan. Baru kalian likut Ibrahim Khawas. Tayang hai ro ke goh kena jana. Am tidak ro na. Ilong nak Makkah kan insya-Allah kan. Hai lo kan sini nak Makkah sih insya-Allah. Aku tidak aju. Leuro lang proken gurun pasir kan merumpuk dengan siro Nasrani. Merumpuk siro Nasrani located tidak kan. Kalau dah kau bidin tidak. Kalhe gila orangnya lang gurun pasir. Oh yang leuro lang gurunnya le merumpuk dengan orang Nasrani kan. Le merumpuk siro rahib Nasrani. Selama leuro lang gurunnya sudah di rahib Nasrani yo kadi dak tahan. Di Ibrahim bawahnya ada ke? Leuro yang dapat juta pu Quran. Sebab benar rezeki tanggung oleh Allah nang minta nak mai bekal tapu. Ana berjanai kata apa. Jadi teruk ba tengah gurunnya le Nasrani yo kam mengeluh ji kadi dak tahan. Ilake dia bantu bak tungku Ibrahim Khawas yang mendoa ba Allah. Mendoa trend dak tabak dalam tabaknya nang kana susu kana kurma kana makanan di langit lah. Makanan di langit mana ada di langit bukan ada di dunia. Sehingga pajuh li rahib Nasrani benar sampai lahap habis. Ali dah melanjutkan perjalanan dalam melanjutkan perjalanan kadi dengan Ibrahim Khawas teman. Keun bak si rahib benar yang hai makanan tabak je hom dan tinggal. Rumah nali kabe pobeh royan, kabe pobeh baro yang anak pu laki-laki Tuhan doa li rahibnya teman. Gebetren silam. Terkeja Ibrahim Khawasnya hai. Ira ke gebi je, ira ke berdahkan. Awak Masih ya? Abdul Masih ke hai Nasrani. Apa ni Abdul Masih lah ilong kau bunuh kau iman ke nan. Lagi putran tabak ke ron ilong kau iman aja. Ini karena iman ji ke Allah betul-betul taat, ainul yakin, hakul yakin, sehingga sama ke Ibrahim Khawas. Laki-laki ba Allah betul. Yang cerita puna Ibrahim bin Khawas kan. Ibrahim Al-Khawas salah satu ulama sufi kan. Semasa dengan sahib dengan Dinnun Al-Misri kan. Faman kama bihadzal amri ala ma yanbaghi lahu minal wajhil ladzi dzakarna minal ijtihad fil amril matlub min wa tafrighil qalbi anil amril madhmun lah faqadim fatahat basiratu wa asyraka nurul haq fi qalbi wa hasala ala ghayatil maqsud. Maka barang siapa yang sebut atau tetap, barang siapa menetap dengan ini perkara atau barang yang sepatutnya baginya, pandai barangnya daripada cara-cara yang telah kami sebut akannya. Pandai cara tersebut daripada bersungguh-sungguh atau berambisi yang berlebihan luar biasa pada perkara yang dituntutkan darinya dan mengosongkan hati dari perkara yang telah dijaminkan baginya. Maka orang tersebut sungguh terbukalah mata hatinya dan tersinarlah cahaya kebenaran atau cahaya dari Allah yang maha hak fi qalbih dalam hatinya. Dan hasil orang tersebut ada sehabis-habis tujuan, sehabis-habis maksud. Jadi orang yang bagotnya gepubut cara yang kali gepegah tengku, iaitu gemusungguh bak ata yang perintah oleh Allah, ata yang kali tanggung oleh Allah, gepukosong hati nak tak gak ingat. Nyan orang yang model menan, nyan orang yang terbuka mata hati gaknya dan disinari le nur dari Allah dalam hati gaknya. Yang mekatruk tingkatnya kah hasil gaknya nanti sehabis-habis maksud. Sebab ainul basirah beda dengan ainul basar.
Dan lawan daripada ainul basirah, ainul basar. Menyo ainul basar atau beda je menyo basar yang nadhirul aini ke. Nadhirul aini pandangan mata. Menyo basirah nadhirul kalbi pandangan hati. Al basirah atau pandangan hati la tara illal maani, tidak melihat kecuali maani. Menyo basar la yara illal masusat, tidak melihat kecuali yang nampak. Menyo pandangan matanya kalian yang di, menyo pandangan hatinya kalian ada yang hanadi kalian li pandangan mata. Jadi bila Allah kagi iradah untuk gebuka pandangan hati saudara orang, nya Allah akan gesibukkan zahir jih dengan khidmah Allah dan batin jih dengan mahabbah Allah. Tanya menyo Allah kage kehendak untuk guna buka mata hati, nyo zahir tanya gepe isyghal li Allah dengan khidmah ke ibadat, dan batin katanya gepe isyghal li Allah dengan mahabbah ke Allah. Kapan-kapan mahabbah dalam batin karaya dan khidmah pada zahir ka kuat, datang te cahaya yang nak bak mata hati. Wate bak mata hati karena cahaya, mata hatinya mempengaruhi kepada mata bukan mata lahir atau pandangan mata. Wate disinari oleh pandangan mata hati kepada mata yang naik luar, nur yang nak bak mata di luar karaib dengan cahaya yang nak bak mata hati. Sehingga pu yang ikalan li mata hati nyan yang dihikalan li mata luar. Maka dasaroi sentral ji ba'ati, ati yang beri perintah kepada mata. Menyotanya ati ka bersinar nyan pu yang oleh pandangan mata ule akan dikontrol li ati. Banda urinang lewat yang kena perintah li mata ati puno harium kun. Tak pejam mata nak tak. Tapi mihanai perintah li mata hati yang di li mata ulai tu yang lahir lagi yang dia yang masuk maani akan doina nanti karena sentral di hati. Maka Allah dalam Al-Quran wate ge kecam ke urang kafir khatamallah ala qulubihim kan khatamallah ala basarihim. Karena yang sentral dia hati. Mio hati kagecap li Allah, tidak mau menerima lagi kebenaran. Tabaji pusat atau sentral ji hati. Maka benar berah landa tahu punya urang kagi dadah li Allah gena putrang mata hati, nyo zahir gatnyan gepe isyral dengan khidmah atau ibadat, batin gatnyan gepe isyral dengan mahabbah ke Allah. Kan hilwa nak pegah hilwa ba qauluhu dalilun ala intimas. Mana intimas ama tanda-tanda tertutup mata hati buta menadi. Wahia dianya basirah ainun fil kalbi tudrikul umural ma'nawiyah kama annal basar yudriku umural mahsusat. Ini makna basirah, pandangan yang dalam hati. Ini menangkap perkara maknawi sebagaimana bahawa sungguh mata menangkap perkara yang nampak. Dengan mana beda basirah dengan basar. Kemudian dalam kalam hikmat di luar oleh tungku gepakai lafai ijtihad. Yang naik kandung makna asyik berah luar takbir musanneh dengan ijtihad mengisyarah kepada mencari rezeki daripada tanpa ambisi berlebihan, tidak mengapa bagi si murid dan tidak menunjukkan ada buta mata hatinya. Jadi kehanjit minta rezeki. Ini betul tak lampung. Minta rezeki je tapi jangan mengesampingkan ibadat. Jadi baik sampai rezeki yang kagak ditetapkan oleh Allah yang terjadikan nomor satu. Rezeki yang kagak zaman oleh Allah, kagak jamin oleh Allah yang ditanya yang broken mati-matian mengejarnya. Sedangkan amal ibadat yang pulang 100% nanti tanya nyan keteledoran dalam beramal, hanya ada kejar mati-matian. Maka istilah jangan mengajar sesuatu yang tidak dibawa mati lagi.
Sebab rezeki kan hana tame sampai tuk lauru. Kah lebih ijtihad. Sebab mana ijtihad no kan bersungguh-sungguh atau giat tanpa mengenal letih dan lelah. Yang mana ijtihad? Yang mau orang gambaran ni. Kemudian holam no. Waman akasa, yang bunuh urang yang gepubut cara legaknya yang gekejar mati-matian perkara yang ge oleh Allah. Adapun ada yang kage jamin oleh Allah agaknya gepukosong hati. Waman akasa, man yang sebalik ia akan ini perkara. Urang sebalik ji, mana sebalik ji berarti yang kage jamin oleh Allah nyan yang gekejar, yang hana ge jamin oleh Allah gepulang matanya. Inan keteledoran kan. Yang makna man akasa, bahwa matumusul basirah, maka orang tersebut terhapus pandangan mata hati. Yang makna roi tamsun hapus Makna matumus basirah ini ke amal kalbi, buta hati. Purunya kira buta pandangan mata hati. Karena hati benar sentral mempengaruhi kepada mata ulai. Jadi orang buta mata hati kan. Wa fi'luhu dalilun ala dzalik, bermula perbuatannya itu menjadi dalil itu demikian. Bul gaknya enggak sungguh-sungguh bata yang kagak angke atau jamin oleh Allah, yang menunjukkan bahwa gaknya buta mata hati, sentral dia napahli. Wal basirah nadhirul kalbi kama annal basar nadhirul aini. Bermula basirah itu pandangan hati sebagaimana bahwa sungguh mata itu pandangan gadah li. Okah, pandangan kama annal basar sebagaimana bahwa sungguh basar itu pandangan mata. Basirah pandangan hati sebagaimana bahwa sungguh basar itu pandangan mata. Wa nadhirul kalbi, bermula pandangan hati inama yang duru ilal akibah, hanya saja memperhatikan kepada akibah, konsekuensi dari tapubut tabahubut puatran. Konsekuensi ji terpuji atau konsekuensi ji tercela. Jadi yang tukang kalen pandangan mata hati. Karena mata hati yang duru ilal ma'ani, kan yang duru ilal masusat. Yang namanya akibat dari sebuah but yang kan masusat anda tak je. Sebab ibut dah pubut je lah. Akibat je kan datang kemudian. Namanya akibat kan kemudian datang kalau tak ada pubut. Jadi yang tukang kalen kepada akibatnya basirah. Sebab basirah benar tanduru ilal ma'ani. Nyo basar yang duru ilal masusat. Pandangan hati hanya saja melihat kepada akibat. Wal akibah lil muttaqin. Bermula akibat yang baik itu bagi orang yang bertakwa. Yang mana wal akibah yang kamilah, akibah yang sempurna atau akibah yang baik bagi orang yang bertakwa. Tentu yang namanya orang bertakwa tidak mengutamakan rezeki yang telah dijamin, tetapi mengutamakan amal. Arti orang yang mengutamakan amal, mengesampingkan cari rezeki, bukan mengutamakan rezeki, mengesampingkan beramal, yang orangnya mendapat akibat yang baik. Karena orangnya tergolong dalam orang yang bertakwa. At-taqwa, maka bermula takwa dalam persoalannya, ia allati yajibu 'alal 'abdi ay yajtahida fiha wa la yatawani wa yukassir amma yamna'u minha. Maka takwa dianya itu allati, perkara yang wajib atas hamba oleh bawai bersungguh-sungguh pada perkara tersebut, ibadat, wa la yatawani dan baik bermalas-malas, wa yukassir dan baik lalai daripada barang yang dilarangkan hamba minha daripadanya barang, padanya lati. Nya maksud takwa ni. Takwa dalam persoalan yang menyangkut dengan kalam hikmatnya, iaitu perkara-perkara yang li hamba wajib berdiri sungguh-sungguh buat perkara ke amal dan baik bermalas-malasan dan baik lalai atau taksir je daripada barang yang dilarangkan nibak perkara. Bukan barang dilarangkan, barang yang dimanik, yang je ke manik perkara. Dan baik lalai je ni bak barang yang je ke manik ni bak perkara benar. Itu contoh perkara yang sembahyang. Baik lalai dan ngan mekat, yang mekatnya je ke menghalang sembahyang. Dia kaya azan. Biasa orang ni orang makin cik urung mublo cik. Makin dengar maghrib makin dengar ramai orang mublo. Sebab perokun
bunuh lalai abang lalai lebih ke abang ya. Naik lalai lebih bunuh kan ada hah gede, hana soyak belo bang karap bunuh tup jika teruk urang. Jadi makna amma yamna'u ya, ma yang dimanik ni baknya alati. Yang kemukat contoh je. Jadi akan takwa wajib ada tanya hamba tamu sungguh-sungguh bak perkara-perkara tersebut, baik tak bermalas-malasan dan baik lalai atau taksir katanya bak buat-buat yang je dihalangi perkaranya. Wa ta'birul muallif rahimahullah bil ijtihad isy'arun bi anna talabar rizqi min ghairi ijtihadin fihi ghairu maqsudin bil kalam. Bermula takbir muallif Tunku Ibnu Athaillah, semoga birahmat akannya oleh Allah, dengan lafaz ijtihad. Isy'arun itu memberi tahu bi anna talabar rizki, dengan bahawa sungguh mencari rezeki dengan tanpa ambisi yang berlebihan padanya, ghairu maksud bil kalam, itu tidak dimaksudkan dengan pembicaraan. Yang maksud ino yang kepegah salah satu tanda kabuta mata ati yang menyeruk bat taraf ijtihad. Mihana truk bertingkat taraf ijtihad mentang mencari rezeki yang sewajarnya, nya hana kira buta mata hati. Bahwa kadzalik, dan nyo lagi kan, dan hanya itu seperti itu. Lianahu mubah wa ma'dzun fi, karena minta rezekinya perbuatan mubah dan perbuatan diizinkan syarak padanya. Jadi yang hanggebi no berlebihan, ambisi berlebihan mencari rezeki, mengabaikan amal ibadat, yang hanggebi. Ia sekedar mencari rezeki dalam batas yang wajar, yang hanaga kecam dalam tasawuf, karenanya perbuatan mubah dan diizin li syara'. Fala yadullu dzalik ala intimasi basirati sahibih, maka mihana truk tingkat ijtihad hanya sekedar mencari rezeki dalam batas yang wajar, tidak menunjukkan oleh demikian atih buta mata ati pemiliknya cari rezeki atau orang yang mencari rezeki. Mana sahib talab rezeki. Illa ini ketara nabihi taksirun fima umirabih, kecuali jika dibarengi dengannya si pencari rezeki oleh taksir, kesalahan pada apa yang diperintahkan syarak dengannya. Dekatnya gemukat hana raya kedai klep, pi kedai klep gemukat tinggal sembayang broken malimam bawa tehana. Kedai BO tagai atau ko inan buat sago menasah nak buka kiosk ko BO. Hana sembayang. Nya ada kepegah elong hana ambil fitam dah rezeki buka kedai mentang mesti belah. Apa mesti belah buka kedai karena tubuh-tubuh lewat pun mesti belah buka kedai mah. Nya mi lagi kan kamu karana hangan ada ngan gepubuk kesalahan bata yang perintah le syaraknya ada hana ijtihad tan kira buta mata hati sih. Jadi buta mata hati no orang yang berambisi berlebihan bak minta rezeki mengesampingkan ibadat atau amal. Jika hana berlebihan bak minta rezeki tapi juga mengesampingkan amal, ini juga buta mata hati kira. Sebab yang inti ji harus tak utamakan amal ibadat, baik mengutamakan cari rezeki. Qala fi tanwir, berkata Tunku Ibnu Athaillah dalam kitab At-Tanwir fi Isqatit Tadbir, fi qaulihi, pada keun Allah Taala bagi firman Allah, wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Perintah olehmu akan keluarga kamu dengan sembahyang dan bersabar olehmu di atas menjalankan sembahyang, tidak kami minta akan engkau akan rezeki, kami yang memberi rezeki akan engkau. Dia Allah lang perintah gayu sembahyang, yang sembahyang disebut salah satu afrad ibadat mentang si sembahyang. Perintah gayu sembahyang atau ibadat di Allah bagi tanya gayu bersabar dalam menjalani ibadatnya, dan Allah Taala gepingat ilung kamu hana melaki rezeki bagata. Kamu memperintah kata ibadat, hana melaki rezeki bagata, malah sebalik ji kamu yang beri rezeki ke kata-kata. Pu makna ji kum bi khidmatina wa nahnu nakumu laka bi kismatina. Kum bangun olehmu, berdirilah kamu dengan ibadat ke kamu,
dan kamu akan berdiri atau mengurus bagi kamu dengan pembahagian rezeki dari kami. Tugaskah hai makhluk kan ibadat ke kamu? Dilung sebagai Tuhan, long atur rezeki kekal. Allah menaruhkan di Tuhan bertanya. Kum bi khidmatina wa nahnu nakumu laka bi kismatina. Kamu berdiri untuk melaksanakan khidmah kepada kami atau ibadat, dan kami urus untuk kamu dengan pembahagian rezeki dari kami. Wa ma syai'ani, dan dianya pengertian atau haba Allah Ta'ala sanya itu ada dua syai'. Syai'un daminahullahu laka, satu perkara yang dijamin akannya oleh Allah untuk kamu, fala tattahimhu, maka jangan kamu tuhmahkan akannya. Tuhmah curiga ke hanggebi. Jadi ada yang dijamin oleh Allah nyan baik tak tuhmah, baik tak curigai hanggebi tangnya mana tahu dah pukan atau hantuk telak tak terun digok kana aju. Tanya kakak hana menjana yang kata tuhmah ke Allah kan. Sesuatu yang telah dijamin akannya oleh Allah untuk kamu, fala tattahimhu, jangan kamu tuhmah akannya. Wa syai'un talabahu minka fala tuhmilhu, sesuatu yang dituntut oleh Allah akannya suatu nimba kamu, maka jangan kamu abaikan. Ihmalnya lafaz lawan lafaz musta'mal, lafaz muhmal. Ihmalnya mengabaikan atau cuekin kan. Amalan ibadat yang diperintah oleh Allah ke kitanya yang tak cuekin hana ada pubut. Jadi sesuatu yang Allah dituntut dari kamu jangan kamu cuekin atau jangan kamu abaikan. Sesuatu yang telah garansi dijamin oleh Allah jangan kamu curigai. Ada yang dijamin oleh Allah beta curigai takut hanggebi. Ada yang dituntut geyu oleh Allah batanya beta abaikan. Faman istaghala bima dhamina lahu amma tuliba minhu faqad azuma jahluh wattasa'an ghaflatuh wa qalla ayatanabbah lima yukidu. Barang siapa menyibukkan diri mengisi waktu dengan barang yang telah dijamin oleh Allah baginya, jauh meninggalkan barang yang dituntutkan daripadanya, maka sungguh besarlah kebodohannya dan luahlah kelalaiannya, dan sedikit bawa terjaga ia bagi orang yang membangunkannya. Di lena urung pugo kali truk arih kali truk kabak-kabak pengajian kai musuh alarm nampak dengga ana jaga asyik. Yang mana je kala ayat tanabah 5 yuk itu. Lena urung pugo hai tim jaga. Jadi orang yang sibuk isi wate dengan perkara yang kagi jamin oleh Allah. Amma kumjawazah meninggalkan barang yang dituntut oleh Allah ni bakji. Babih wate dengan ada yang kagi jamin, ada yang dituntut oleh Allah bakji ditinggalkan hai pubut. Nya orangnya berat hat bangai. Jadi rayu bangai. Kan bangai biasa, bangai luar biasa. Bangai banget biasa. Waktu saat ghaflat tu dah luah hat kelalaian ji, lalai ji kan lalai bacu-bacu nah. Kelalaian yang luar biasa, kelalaian yang berat. Wakalah dan sedikit bawa terjaga bagi orang yang membangunkannya. Bal hakikun alal abdi, tetapi yang layak, hakik jadirun layak. Tetapi layak ati hamba ayastarila bima tuliba minhu amma dumina lahu. Layak ati hamba bahawa mengisi waktu oleh si hamba dengan apa yang diperintahkan dari si hamba, amma daripada barang yang telah dijaminkan untuk hamba. Jadi yang layak ati hamba pusibuk rong ata yang giyu oleh Allah bertanya. Baik tak bersibuk roh ngata yang kage jamin li Allah bagi tanya. Idza kana Allah Taala, apabila adalah Allah Taala Maha sucinya Allah dan Maha tinggi, qad razaka ahlal juhud kaifa la yarzuq ahlal syuhud. Apabila Allah memberi rezeki akan orang yang ingkar, orang yang hantim iman ke Allah, gebir rezeki si Allah ke orangnya. Kaifa la yarzuq ahla syuhud. Bagaimana Allah tidak memberi rezeki akan ahla syuhud, orang yang kagak saksi bahawa na Tuhan kecuali Allah. Dong ke orang yang ingkar gebir rezeki, ke orang yang kagak saksi getah sedek dalam hati bahawa na Tuhan kecuali Allah, masa Allah gak abaikan. Wa idza kana subhanahu qad ajra rizqahu alal ahlil kufran
kaifa la yajri rizqahu ala ahli iman. Dan apabila ada Allah Subhanahu sungguh berlaku akan rezeki yang kufur, bagaimana tidak memberlakukan akan rezekinya ada orang yang beriman. Fakat alimta ayyuhal abdu, maka sungguh telah engkau yakini wahai hamba, annad dunia madmunah laka, bahawa sungguh dunia itu dijaminkan untuk kamu. Artinya madmunun laka minha ma yakumu bi audik, dijaminkan untuk kamu dari dunia akan barang yang tedeng bi audika dengan beban kamu. Ada yang untuk sebut audik kan dalam kamus dari awatnya al-kaddu wa ta'bu nanti, kepayahan dan keletihan. Kan audek lah ilm. Mahakumu bi audek, audika, audun lah paji. Ke kitab. Madmunun laka minha ma yakumu bi audika. Audika yang nafkah ataupun kut, beban. Jadi Allah Taala jamin dari dunia ke katanya sekedar untuk tedang kebutuhan katanya, kecukupan katanya yang terkaitan. Wal akhiratu matlubatun minka ay al amalu laha liqaulihi subhanahu wa ta'ala wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Bermula akhirat itu dituntutkan daripada kamu. Menyodonya ge angke atau ge jamin ubi kadar mencukupi kepayahan atau kebutuhan tanya. Mio akhiratnya dituntut dari tanya. Artinya al amal laha, beramal untuk akhirat. Karena nakun Allah Subhanahu wa taala wa tazawwadu, cari bekallah kamu fa inna khairaz zat at-taqwa. Sesungguhnya sebaik-baik bekal itu takwa. Mio lagi yang keadaan fa kaifa yasbutu laka aqlun aw basirah. Maka bagaimana sebut bagi kamu oleh akal atau oleh mata hati wa ihtimamuka nyawahal, padahal bermula perhatian kamu atau menganggap penting kamu pada apa yang telah dizamankan, dijaminkan untuk kamu, itu memutuskan akan kamu daripada menganggap penting kamu dengan apa yang dituntutkan daripada kamu ni bab perkara akhirat. Menyo keadaan getanya mantang tak beri perhatian penuh kepada apa yang kagejamin oleh Allah, mengabaikan atau memutuskan getanya daripada beri perhatian penuh kepada apa yang dituntut oleh Allah. Ini kiban cara ada pegah tanya nak akai atau nak matati. Berarti kira orang hana akai, tifham ingkari ngah mana nafi. Kira hana akai dan hana mata ati. Menyo getanya mantang tak anggap penting ada yang kaki jamin. Ada yang hana jamin hana tak anggap penting, ada yang kaki jaminnya yang tak anggap penting. Ada yang hana jamin nya hana tak anggap penting. Tidak tak buat bak daya syarat. Yang kaki jamin yang ampu mero ke kana kabut bak daya halung. Iro pia buah gelung nyan bu warmo. Masalah lah nak jamin nya sesuai kiban hasil ujian. Jadi hana yang enggak penting masalah pejabu tu kan. Pejabu yang enggak penting. Aku selamat dengan dia hana tumbun. Lah hana imulang hana tapi hana. Karena yang dia anggap penting ini hata yang kaki jamin le urung podaya hamno. Nya tak kan agak tinggal yang tepat bate. Bunga tak bolapang katruk rumah abu gede pejabu. Dia banyak yang jamin. Hata yang hana jamin hana dia anggap penting. Menang kira-kira gambaran yang lain. Yang menang sih. Jadi hana kira tanya nak akai atau nak basirah. Sementara tak anggap penting bata yang kaki jamin, yang tak anggap penting bata jaminnya memutuskan kitanya daripada anggap penting bata yang dituntut dari kitanya. Ni bab perkara akhirat. Sampai etna manusia dianggap penting ada yang kaki jamin oleh Allah. Sehingga ada yang hana jamin, hana dianggap penting. Sehingga kekele ba'dhum innallaha ta'ala zamina lana dunia wa talaba minal akhirat. Sesungguhnya Allah Ta'ala dijamin bagi kitanya akan dunia, soal rezeki kan dunia, dan dituntut dari kitanya akan akhirat. Falaitahu
maka mudah-mudahan Allah ngejamin bagi tanya akhirat dan ketuntun batanya akan dunia. Jadi mubalik keinginan, jadi nak berharap li sebahagian orang ada jid baik akhirat yang ketuntut, dunia mentang ketuntut batanya. Akhirat jamin, di laudip dia apa yang badak tepu jamin Allah ya. Sehingga andung ni pegah perokun anggap penting kepada atas yang kaki jamin, sehingga ana orang yang kun ada ajin falai tahu ada ajin, moga-moga Allah ke zaman bagi kitanya akan akhirat dan ketuntut dari kitanya akan dunia. Karena dalam hidupnya nahak masing-masing, dinahak Allah untuk hamba dan nahak hamba untuk Allah. Hak Allah untuk hamba nalih taklif, ajal dan qiyam bi amrihim. Jadi hak Allah untuk hamba. Yang pertama, Allah Taala getaklif dia. Taklif bagi perintah perbuatan wajib maupun dilarang daripada perbuatan terlarang. Kemudian yang kedua, ajal. Yang ajal hak Allah untuk hamba. Dan yang ketiga, qiyam bi amrih. Mana qiyam bi amrih? Dia Allah Taala getuntut batanya, Allah akan getuntut dan tuntun. Allah menuntun segala kebutuhan atau segala sesuatu yang akan dihadapi oleh hamba. Yang qiyam bi amrihim. Dileboh hak Allah untuk hamba. Pertama taklifuhum, yang kedua ajaluhum, yang ketiga qiyam bi amrihim. Maksud hak Allah untuk hamba, hanjalan bagi hamba, tidak ada jalan bagi hamba untuk ikut campur tangan pada tiga perkara tersebut. Jadi Tuhan yang menentukan taklif, ajal dan qiyam bi amrihim. Yang hak Allah untuk hamba. Kemudian hak hamba untuk Allah. Hak hamba untuk Allah makna hambanya diperintahkan oleh Allah untuk menjalankan leboh haknya. Yang pertama ittiba'un nabi, ikut nabi. Yang kedua tawakkal. Yang ketiga sabar menjalani perintah daripada Allah. Yang kelebohan, leboh hak Allah hati hamba untuk hamba, leboh hak hamba untuk Allah. Hak hamba untuk Allah ittiba' nabi, tawakkal alaih dan sabar ala dzalik. Puan. Kabeh ya.